الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер гьал дарсал ккола исламалда жаниб адабияб рахъалъул кӀваралъул нилъеца рицулел ругел дарсал ва нилъеца цебехун бицунаралдасан ккола адаб чиясе хӀасуллъизе кканани, гьесие тарбия къварагӀулевлъи, загьирияб тарбия ва гьединанго батӀинияб тарбия. БатӀинияб тарбиялда бараб иш амру кӀудияб букӀи, загьирияб тарбиялдасаги щайин абунани, инсанасда жаниб бугеб магӀнавияб программа хал гьабун, инсан жив вукӀи жинца загьиралдаги гӀамал гьабулев, доб компьютералъул мисалалда, Виндовсалда бараб букӀи доб компьютералъул хӀалтӀи хӀалтӀунгутӀи, гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьелъ тасаввуф абулеб жо цо-цоязда жиб рагӀараб заманиялъ аллергия базе лъугьаниги, гьедагӀан жиндасан хӀинкъизе кколеб жоги гьечӀеблъи букӀараб анани, чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзаби гьеб нухалде жаниреги жал лъугьинароан. Тасаввуф цо-цояз жиндир бакӀалда хӀалтӀизабунгутӀи тасаввуфалъул гӀайибги кколареблъи, жакъа къуялъ бусурбабаз исламияб дин букӀине кколеб куцалъ хӀалтӀизабичӀогойин абун, исламияб диналда бугеб гӀайиб щиб бугеб? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьел тасаввуфалъул стадияби руго, тарбия кьун чи жинца вачулеб. ТӀуцебесеб ккола тӀарикъаталъул нухалде лъугьарав чи жив вукӀи, жиндие тарбия кьулевлъун, ла магӀбуда абун иллаллагь, Аллагь гурунани, лагълъи абулев чи гьечӀин абун, жиндир игӀтикъад ракӀчӀеб букӀине. ХӀакъикъаталда, тасаввуфалде лъугьарав цӀияв чи жив вукӀуларо жиндир Аллагьасде бугеб магӀнавияб бусси цо бакӀалде буссарав чи. Тасаввуфалде лъугьинегӀан цеве кин гъов вукӀулев? Тасаввуфалде лъугьинегӀан цеве инсанасул магӀбудал гӀемерал рукӀул, магӀнавиял аллагьзаби гӀемерал рукӀул. Щал хел магӀнавиял аллагьзаби? Инсанасе жив кӀуду гьавизе букӀи, жиндехун гӀадамал руссизе букӀи, гьеб ккеларищ магӀнавияб куцалъ жив хъанчлъун кквезе гӀадамазе букӀи? Ккеларищ гьеб? Жинца гьабулеб жо ассегӀулу, дассегӀулу цӀаруй гьаби. Гьеб ккеларищ магӀнавияб Аллагь? Аллагьас Къуръаналда жаниб чанго бакӀалда рехсун буго гӀадамал жодоца жодор гьава Аллагьлъун ккурал абун. Гурищха? Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьелъ авалалда вугев, стадиялда вугев мурид жив вукӀула, жинца жиндаго тӀад хӀалтӀи гьабизе тӀамулевлъун, ла магӀбуда, лагълъи гьабизе чи гьечӀо, иллаллагь, цохӀо вати ТӀадегӀанав Аллагь гурунин абун. Гьелъ ла илагьа иллаллагь, МухӀаммадур Расулуллагь, ла илагьа, лагълъи гьабизе ккун щибго жо гьечӀо, ай аллагьзаби гьечӀо, загьириял рукӀа гьел аллагьзаби, Аллат вал ГӀузза абун, батӀиниял рукӀа гьел аллагьзаби, гӀужбу абун, рия абун, сумгӀат абун, цӀар букьи абун, кӀуду гьавизе вукьун батӀалъи гьечӀо, Аллагь гуреб, лагълъи абулеб щибго жо гьечӀин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Хадусеб стадиялде жив щведал гьев щула ла макъсуда, жиндир къасд гьечӀила Аллагь гурунин абун. Илагьи, дир БетӀергьан, анта макъсуди, мун вуго дир макъсуд мурадлъун вугев, ва ридака матлуби, мун разилъи бу дица тӀалабги гьабулев вугев абун. Гьеб ккола кӀиабилеб стадия. Гьеб кӀиабилеб стадиялда ал-Имаму ШагӀранияс Ал-Анварул Къудсияталда рехсулебги ккола чияс гӀемер абизе лъикӀаб бугила, Аллагь, Аллагь, Аллагь абун щейин абунани, дов тӀоцебесеб стадиялдаса вурчӀун вугелъидал гьав, гурищха? БатӀа-батӀиял жиндир жаниса мурадаздасан Аллагьасе гӀоло гьечӀел, гьединанго магӀнавияб жиндир шагьават-лаззатаздасан эркенлъун вугелъидал, гьанже гъосие Аллагь абизе хирияб бугила авалалда, ла илагьа иллаллагь абизе хирияб бугеб киниг. Хадусеб лъабабилеб стадия кколеб бу, ла мавжуда иллаллагь, ай Аллагь гуреб щибго жо гьечӀо. Гъосда лагълъи гьабизе жалги рихьичӀо, гъосда къасдалги рихьичӀо, щибго цохӀо Аллагьасулъ фаналъана гъов магӀнавияб куцалъ, бичӀчӀулев гури. Гьелъие дица нужее мисал бачила, гӀемер неца бачулеб мисал буго гьеб бичӀчӀизеха, гьеб кинин абун. Нижехъа цо ГӀамирил МухӀаммад абун вехь вукӀарав вуго, церегӀанго дов заманаялъ гъазданущив вехьлъун, ФатӀиматин абулей гӀадан йикӀун дуя бечедай гӀадан гъазданущиса. 40 мутагӀил вукӀанила долъ жиндирго нафакъаялда хьихьарав. Гьанже цинги чӀужу хварав ав лъималазул ургъалида вугев, цо къуя цинги гӀазуги бан доб гӀи рехъен къватӀиб биччазе ресги гьечӀого, чадирала жанир рукӀун гӀухьби, цо дагьаб бакъги щун, цо дагьаб хинлъизегӀан балагьун чӀун. Гьанже жив-живас цо-цо рагӀи абиларищ? Дой ФатӀимат даража тӀадегӀан гьабеги жиндир дой къватӀи яхъун йикӀун гӀухьбус щибда бицула абун доз бицулев рагӀиз. Гьанже цинги цо вехьас абун буго гъува жанив вугев, алдаги рагӀулеб бугеб, гьадай ФатӀиматил чуял ругел анищин жиндиейин абун. Гьав цо вехьас абун буго гьадай ФатӀиматил цинги ха гӀи бугеб анищин абун. Дов цояс абун буго гьадай ФатӀиматил цӀани ругел анищин абун. Гъов цояс абун буго цоги жоха, батӀа-батӀияб гъолъул бугеб. Ав чӀужу хварав ав вукӀун лъималазул ургъалида вуго, ас абун буго гьадай ФатӀима жийго йигей анищин жиндиейилан. Дой ФатӀимат жинго йигунани, цӀаниги гӀиги чуялги киналго итакки асир рачӀинарищха? Гьелъ инсан, загьирияб мисал ха дица бачулев вугеб. Аллагьасе кагъов рекъечӀеб бугониги, махлукъаталъул мисал Халикъасе бачизе, дой гӀадан ячарама кинабго улеб киниги Аллагьасул фаналъарамахалъ, гьеб ккеларищ киналдасаго кӀудияб, гурищха? Аллагьасул фаналъи кӀудияб букӀинарищ Ар-РахӀман абулеб сифаталъулъ паналъиялдасаги, Ар-Раззакъ ризкъи кьула абун гъоб сифаталъул паналъиялдасаги, Аллагь абулеб цӀарулъ паналъарама кинабго жанибе инариле улеблъидал? Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб. Гьелъ лъабабилеб стадия, ла мавжуда иллаллагь, гьев ккола Аллагь гуреб цоги жо гьечӀо. Аллагь гуреб фаналъана гъов Аллагьасул сифатазулъги, Аллагьасул заталъулъги. Цинги фаналъарама гъосда щибго жо жинда бихьуларо, рагӀуларо, кинабго Аллагь, Аллагь, Аллагьин абун. Гьеб мехалъ гъос гьабулеб жо гьабуларо, пуланав хӀакимасе гӀоло, пуланаб жамагӀаталъул цӀаруе гӀоло, пуланаб жо жиндие щвезе гӀоло, пуланал цо хасал навая ниятазе гӀоло гьабулеб гъос гъоб? Гьабулар. Гьел жакъасеб къуялъ гӀаламул исламалда жаниб тӀуцебесеб гӀалимзабазухъ щай мурадал гӀемерлъун вугел, гурищха? Мурадал гӀемерлъун вугел. машгит бана, машгиталъул имамлъи къварагӀана, хадуб гъуба цинги цо исламский тукан рагьана, тукада цинги вакьа тана, аскӀобехун гьитӀинаб цинги школа хӀафиза рагьана, гъуя цинги якьа тана кухниялда, довехун цугидав тана, гъувехун цугидав тана, семейный контора гӀуцӀана. Аллагьзаби гьечӀили магӀнавиял? Я. Ругелъидалха, гьел жакъа къуя ще нилъ цере улел гьечӀел, щегурелъидал, нилъ руго гъванщида рица-рицатал кваралги ран нахъе цӀалел нилъер ниятаз, нилъер мурадаз, гьелъ нилъ церехун улеб гьечӀо, частично жив-живавги общий куцалъ умматги ине кканани, нилъ рукӀине ккола нилъеца хӀаракат бахъулевлъун, нилъ щвезе ла макъсудаги, ла мавжудаги абулеб даражаялде бичӀчӀулев гури. Гьелъ гӀаламул ислами жал рукӀараб замане жодоца духовный рахъалде тӀаде кӀвар кьулел, жал рукӀана жодор магӀнавияб къуват бугеллъун, жодоца гъоб духовный рахъги тун, загьиралде, загьирияб берцинлъиялде, динияб букӀа, дунявияб рахъ букӀа кӀвар кьураб маха нилъ лъугьана къимат гьечӀеллъун, къадру гьечӀеллъун, гьайбат гьечӀеллъун, гьеб кинаниги унтабаз русаралъ. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо нилъ ругеб бакӀалдасан. Исламияб дин ккола духовный жо, загьиралъ гьелъие кьезе жо щибго гьечӀо. Загьиралъха, загьирияб берцинлъиялъ хӀакъикъат кьезеги кьоларо, кӀиялго хванадал магӀарул хъвадарухъаби жодода абулел рукӀарал чи. Цуяв Расул ХӀамзатовха цӀар бицун тела нужедаго, цуязул бицилар. Цинги киналго ракӀарараб бакӀалда цуялъ бахъун помадае кӀутӀби релъизе лъугьиндал Расул ХӀамзатовас абун, кӀутӀби релъунин абун кӀуду бахӀарлъиларин абун бичӀчӀулев гури. Нилъе къварагӀун гьечӀо загьирияб помадаялъ гьабураб, цинги ха исламалъул къуват, нилъе къварагӀун духовный, магӀнавияб къуват, инсанасулъ адабияб рахъги букӀулеб, инсанасулъ гӀаданлъиялъул рахъги букӀулеб, инсанасулъ намусги цӀикӀкӀизабулеб, инсанасулъ яхӀги цӀикӀкӀизабулеб, инсанасулъ ничги цӀикӀкӀизабулеб, инсанасулъ бахӀарчилъи ккараб бакӀалда, ккечӀеб бакӀалда къунчӀеги гурищха, жиндил цӀикӀкӀизабулеб гьелда релълъарал цугидалги сипатал жиндил цӀикӀкӀизарулеб. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо. Гьелъ зикру кӀиго куцалъ бу зикруги. Зикру гӀемерисеб, тасаввуфалъул агьлуялъ хӀалтӀизабулеб жо бу зикруги фикруги. Зикру Аллагь рехсе, тӀухьдузда хъвавхъе, ихлас камиллъулареб тӀарикъат гурелдалъун, тазкият бачӀулареб, талкъин гьечӀеб зикруялъ, напсул амараталъул сифатал тӀагӀуларел латӀаифал рацӀцӀизе азкарал гьаричӀого абухъ. Гьел талкъинги букӀине ккола, щайин абунани, жинцаго лъазабураб гӀелму цо жо бу, загьирияб гӀелму, учительги ккун жинца санат жиндие цепочка бугев гъосдасан лъазаби цогидаб жо бу. МагӀнавияб тарбияги живго жиндидаго тӀад жал гьаризе лъугьи цоги иш буго, жинца хасав жиндие учитель, тренерги ккун хӀалтӀи гьаби цоги иш буго. Гурищха? Гьелъ нилъеда жакъасеб къуя цониги олимпийский чемпион вахъуларо, живго цо рукъу жанив ковёралда геверганхъдизеги геверганхъдун, кӀанцӀезеги кӀанцӀун чемпион вахъаро ватулевиле? Ватулар, букӀуларе жо. Гьелъ нилъ цо дагьал цинги ручӀизе ккола макьидаса. Цо дагьаб гӀакълу хӀалтӀизабизе ккола, гьагагал туха-туха жал рицизе бегьуларо, тарихалъ лъугьинчӀеб жо лъугьинабизейиланги лъугьине рекъолар. Гьеб буго нилъеда гьаниса лъазе ккол. Зикру, Аллагь рехсе кӀиго куца, цо гӀавамазул зикру. ГӀавамазул зикру щиб бугеб? ГӀаммаб халкъа, цо херай кӀудуца исламский тукадаса чӀумалги русана, ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь гурищха? Гъолъул магӀна кварги, цо гӀемер кутак гьечӀо, кӀудул кин буаниги лъикӀаб жо бу, нилъеца гъов какуларо, бичӀчӀулев гури. Гъибат-бугьтан гьабулей йикӀиялдаса гъов лъикӀаб гьечӀищ? КӀиабилеб буго зикрул хавас, хасал гӀадамазул зикру. Доб зикрул гӀавам буго гӀаммаб халкъалъул зарядка гӀадинасеб жох. ГӀаммаб халкъалъул зарядка. Гурищха, цо радал вахъараб махалъ, русасги байбихьана цо зарядка гьабизе, гьединго чӀужуялъги байбихьана зарядка гьабизе. Амма хавасазул зарядка батӀаяб букӀула. Дол ула кире гамидуялде жанира хавасазул. Гъозул кинабниги мышца качать гьабулеб куц букӀула гъозул. Цинги ха, гъозул ккулеб квен букӀула гъозул хасаб. Цинги ха, гъозул жиб-жиб стадия букӀула гьабулеб, цин щиб лага качать гьабилеб, хадуб щиб гьабилеб. ГӀемера жо букӀула гъозулха, гьагъаб спортго гӀадин буго жакъасеб къуялъ зикруги, гӀавамазулги, хавасазулги, бичӀчӀулев гури. Фикруги батӀалъи гьечӀо гьединанго, фикруги бу гӀаммаб куцалъ гӀавамазул, фикруги буго хавасазул. Цо гӀамияв гӀадияв чияс фикру гьабулев вугуле, гьаб дуниял кинде Аллагьас бижун. Амма хавасазул пикру буго батӀаяб, жинди-жиндир бакӀалда, жинди-жиндир къагӀида бугеб, гьабулеб куц бугеб, жинда муракъабийилан абулеб. Гурищха? Ахиралда жив вачулеб гьеб воспитаниялъ, пикруялъ, «Ан таъбудаллагьа кааннака тарагьу», дуца Аллагьасе лагълъи гьаби буго, дуда гьев Аллагь вихьулев гӀадинан, дуда гьев Аллагь вихьичӀониги, Аллагьасда мун вихьула абулеб ихсаналъул даражаялде вачулаго. Вачулаго. Гьебги кӀучезе рекъоларо нилъеда. Нилъеда лъазе ккола, жакъасеб къуялъ умматалда жаниб бугеб проблема, хӀакъикъаталда унти, гьаб нилъеца бицараб куц хӀалтӀизабунгутӀиялъ букӀи. ГӀелмуялъ жо кьоларо, жакъа Египет кьабун цӀун буго гӀалимзабазул. Дагъистан кьабун цӀун буго цӀаларазул, мутагӀилзабазул, жиб-жиб къуй къватӀир рачӀулеги руго. Гьелъ нилъеда лъазе ккола гӀелмуялъ ва гьединанго цоги жоялъ чиясе жо кьолареблъи, жанисан инсанасул магӀнавияб ирадат букьечӀеласа нахъе, гурищха? БукьечӀеласа нахъе. Мисалалъе босани, спортсмен къуват гьечӀев чи гуро вугев. Хасго олимпийский чемпионах. Амма рогьалил какде херай кӀуду тӀаде яхъула гъосдасаги сагӀат цуялда ще, гъосул гӀундур рекарал ругониги, алъул ракӀ бекараб бичӀчӀулев гури, алъул ракӀ бу качать гьабураб, досул мускулал, алъул ракӀ. Гьеб Аллагьас Къуръаналда хъвалебги щибилан: «Ва жахӀаду бигьа», гьел къурайшазила дов аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе рещтӀараб рисалаталде инкар ккуна. «Вастайкъанатгьа анфусугьум», амма гъозул напсазда якъинлъун букӀанила дов авараг вукӀи. Авараг вукӀи лъалеб, амма инкар кколеб. Щиб абун? «Зулман ва гӀулуван», гьеб кколеб бу чӀухӀун. ХӀасадалъ Абу Жагьлица абухъе, цинги ха, гьанже гьеб нубувват, рисалатги ищила эзухъ букӀине, гурищха, Бану Гьашимилазухъ. Цинги гъозда гъов лъалан, амма жанисан бугеб чуруклъиялъ, хӀикъдалъ, хӀасадалъ жал риччачӀо жодоца хӀакъикъат бусизе. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ гӀелмуялъги жо кьоларо, дол къурайшазе доб лъаялъ кьечӀеб киниги жанисан ирадат гьечӀони, бичӀчӀулев гури, ирадат, магӀнавияб къуват гьечӀунани. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизе ва гьединанго лъазе кколеб жо. Гьел тавхӀид, Аллагь цо гьавиялъулги даражаби руго. Жакъа къуялъ умматалде ккараб унти буго, вачӀула цуяв салафияв абун. Гурищха, современный хадиса бицулев вукӀеха. Дол салафиял гуро къарнуялъул авалалда рукӀарал, нилъ дозул рагӀадалъукьецин мустахӀикъал гьечӀел, современникал. ВачӀула гьав цояв жив ашгӀариявин абун. ВачӀула гьав цояв жив алматуридиявин абун. Гьанже азухъ балагьарама алатула кутакаласа Аллагьалде дагӀба балел чи, амма расги Аллагьги лъалари бичӀчӀулев гури. Неца кидаго абула: ле, ашгӀаралги современный, ле, алматуридиялги современный, ле, салафиялги современный, Аллагь тӀехь цӀалун лъалев чи гуро вугев, гӀакълуе лъалев чи Аллагь гуро вугев. ГӀакълу буго гьадин хӀалтӀулев жо. Гьал очкаби ва гьаниб резьба кьуруму, гьаб цӀер буго, гьаб цо гьавуму. Гурищха? Гьадинан анализал гьарулев чи Аллагь вукӀулевищ? Я. ВукӀуларелъидал, Аллагь анализ гьабизе материя гуро вуго Аллагьха, материя яги гьаб жо, ва гьадин балагьана цебе бугеб жо ва хъухъваридал хӀарудал гьав муго абха. ТӀад цо плёнка биччан буго Аллагь. Аллагь гьедин анализ гьабулев чи вугевиле? ГьечӀо. ГӀакълу загӀипаб буго Аллагь лъаялъул. Единственный гӀакълуялда лъалеб жо буго, гъуд гӀучӀ батуларо санигӀ гьечӀого, гъудги гӀучӀги батуларо гьабурав чи вукӀун гуруго, гӀалам батун лъала дида дир Аллагь. Гьадал ун баян бустаналда хъвадулев вукӀараб байт лъугӀана цинги тӀокӀалъ гӀакълуялда жо лъаларо, бичӀчӀулев гури. Гьанин цо лъалев гьавизе къварагӀун, гьав цевила гӀакъидалъул доктор вугила, гьав кутакав ашгӀарияв вугила, гьав кутакав алматуридияв вугила, гьав живго кутакав салафияв вугила. Гурищха? Аллагь лъалевиле? Лъаларо. Аллагь лъазе кканани, Аллагьги гӀемерав рехсун, духовный дыхание букӀизе ккола, вторая дыхание, кӀиабилеб гӀакълу, гӀакълул магӀа, дальновидение Аллагьас инсанасе рагьулеб. Гьебмаха дов дагӀбадуларо жакъа гӀакъидаялъул цӀаравда такфиризмиги буго, дагӀбадиги буго, цуял-цуял фискъу гьариги руго, цуял-цуял кафур гьариги ру, цоцалъ гьваби гӀадин рагъиги буго. Гьеб жойищ гӀакъида? Бугебиле? ГьечӀеблъидалха, гьеб ккола собачий рагъ. Собачий рагъ буго гьебха. Гьел Саудиялда абула жакъасеб къуялъ атеизмалда ине бугила халкъ массовый куца, ще, чанго санабаз дагӀбадизеги дагӀбадун, щибго бичӀчӀиги духовный кьечӀого тарал дол гӀадамал атеизмалдего руго, кире дол инах. ТӀукӀалъ ине бакӀ букӀулеби дозул? БукӀуларелъидалха. Нуца халабе рукъур тӀукӀа чӀечӀого эбелемен дагӀбадилугуни, дагӀбадилугуни гӀурмелъ, гъол лъимал сунде ине ругел гъоха? Я, валилъиялъул даражаялде? Я, сунде гъол ине руго, чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзаби варагӀ такъва бугеб рахъиялде? Гурелъидалха. Гьеб нилъеда гьаб нилъ ругеб бакӀалдасан лъазе кколеб жо. ТавхӀидалъеги даражаби ру, тӀуцебесеб гьеб ккола гӀелмун. Инсанасе жив загьирлъулеб жо бургьан-хӀужжаялдалъун. КӀиабилеб ккола гӀайнун. Жиб инсанасе доб лъаялда хадуб гӀайн, жаниса духовный вуждан, хӀалалъ инсан Аллагьас гьави, хӀакъикъаталда Аллагь лъаялъул жиндие цо бутӀа щвараздасан, бутӀа щвараздасан жив гьави. Лъабабилеб ккола хӀакъун хӀакъ, хӀакъаб, гӀелмун хӀакъ, гӀайнул хӀакъ абухъе, гьеб ккола Аллагьасда жив хурхараб, Аллагь гуреб жо кӀочун, Аллагьасул фаналъун тӀукӀа жо жинда бихьунгутӀи. Гьанже гъов лъаларев чи щив абизе хат лъугьула? Гъов лъаларев чи лъугьула гӀабдал гьага-гьагал жал гьаризе. ЦерегӀанго санаба цо русулъ вукӀана, дов цо къватӀиса вачӀарав цуяв, гӀадин хъахӀа мегежги тун хӀицӀ вакъарав жагьилчи кӀиго гӀарабалъул рагӀи бацӀцӀизе лъаларев. Ацу вали шайихасул рагӀиги бусун, дов кафур гьавизе лъугьанав. Щиб гъоб? Аллагьасул заталде фардав бурхун ваккарав, Маккаялъул таржуман туге дуца дун рехун абураб жо, гъов факъирасда ккун дов Аллагьасул заталде ваккидав занавескаги нахъе абу, цценала рукӀула цо занавеска, гьадина нахъе рачура-чу гьадин ваккулев жин гъувейинавх. Аллагьасул заталде ваккиялъул магӀна ккола, магӀнавиял хӀужубал, пардавал нахъе гьарун гури, магӀнавияб куцалъ Аллагь лъаялъе, магӀнавияб куцалъ Аллагь вихьиялъе чи нахъ чӀвадул. Къуръаналда жаниб бугелъидал: «ما كذب الفؤاد ما رأى», рекӀеца гьереси гьабичӀила беразда бихьараб жо МигӀражалъул къуялъ аварагасулинав. Нилъеда щайха бихьула, нилъер рекӀеда пардавал руго, ва пардавал нахъ гьариз ккелари магӀнавиял, ккеларива? Ав факъирасда ккунха, дол пардавал абидал, дуба гурдакӀала чӀужуялъ рарал занавеска бидал нахъе гьарули жалинавха. Гьедин гӀемерав вахӀав вуго Дагъистаналдаха, гьанирги гӀабдалзаби гӀунги вукӀалъ руго цоги бакӀаласаги. Аллагьас эб унти нилъеде бахугегих. Бищун кӀудияб балагь щиб кколеб? Чиясда лъангутӀи, лъалареблъи жиндаги лъангутӀи, вуцӀцӀун чӀезеги лъангутӀи. Гьеб буго бугеб балагь. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, тавхӀидул афгӀал абун жо букӀула. Аллагьасул пишаби цо гьари. Дуда цоги жо бихьунгутӀи, ГӀалица абулеб, ГӀумарица абулеб, Сурхайица абулеб, жакъа нилъер букӀула, дос гьабунила, дос кьунила, дос квер бакъанила, дос кумек гьабунинав. Гьел тӀоцебесеб тавхӀидул афгӀал. Кинабниги афгӀалал пишаби дуца цо гьари, Аллагьасдасан бихьи кинабго жо, фигӀлу пиша, гьелда абула тасаввуфалъул стадиялда тажаллиятул афгӀал абун, кинабго жо чиясда Аллагьасдасан бихьи, мусаббибул асбаб, асбабал асбабаллъун гьарурав Аллагьасдасан, асдасан, досдасан гъо бихьичӀого. Гьеб даражаялде щвезе кканиги Аллагь рехсезе ккола, гьеб даражаялде щвезе кканиги пикру гьабизе ккола, хасса пикру. Чи вукӀине ккола жиндир напсалда тӀад хӀалтӀулев, хӀалалаб куне жинца хӀаракат бахъулев, цинги лъикӀал гӀадамалго гӀодочӀей жинца гьабулев, лъикӀал гӀадамазул малъа-хъваялда жив гӀенеккулев, гьез тӀадкъарал аврадал, вирдал жинца хӀалтӀизарулев. Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандарияс хъвавухъе: «لا وارد لمن لا ورد له», вирд гьечӀев чиясе варид букӀуларила бачӀулеб магӀнавияб хӀал, рекӀел бацӀцӀалъи, магӀнавияб куца чиясда Аллагьги лъалев, Аллагьги вихьулев. Гьеб нилъеда данисан лъазе кколеб. Гьединанго тавхӀиду сифат, Аллагьасул сифатазе жинца тавхӀид гьаби, тавхӀид гьаби. Гьеб ккола тажаллияту сифат абун, Аллагьасул сифатал, жиб-жиб сифаталъул жинди-жинди роль, жинди хӀасуллъи. Аллагь Ар-РахӀман вугев киниги, рахӀму жинди рекӀелъ букӀи, цинги кету унтараб бугониги дов сагъ гьабизе, гьединго букьараб цогидаб жуялъе, гьединаб Аллагьасул сифаталъул натижа, сущность чиясе хӀасуллъун бугони, дов чи туманкӀи бусун анта кафир абун дов чи чӀвазе улеви? Я. Гьелъ МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс абуна, рахӀимагьуллагьас, лъачӀогойила машинада гъоркье ккун чиясухъа кету хванани, анкьица гьев чиясда цебесеб уларила, кинила бусурбанчи чӀвазе кӀолев. Гурищха? Кин бусурбанчи чӀвалев? Нилъеца гъурщихъги чӀвалаго, жиндир пикру данде ккечӀогойиланги чӀвалаго, цинги ха, жиндаса бергьуниланги чӀвалаго, жакъа къоялъ бусурбанчиясе бусурбанчиясулгӀан би учузаб щиб къарнуялъ букӀараб букӀичӀелъидал. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьединанго тавхӀиду зат, Аллагьасул зат цо гьабиги. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъолар. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвадулев: «التوحيد», Аллагь цо гьави, «أن يرى الأشياء كلها من مسبب الأسباب», Аллагьасдасан бихьи бу кинабго жо, асдасан, досдасан бихьичӀого. «ولا يلتفت إلى الوسائط», васаитӀазде жив балагьунгутӀи вуго, василабазда кинабго Аллагьасдасан бихьи. «بل يرى الوسائط مسخرة لا حكم لها», жинда гъол гьуркьу ругел василаби рихьила гьуркьу ругел жал, Аллагьас жал мутӀигӀ гьарураллъун. Пуланав чиясдасан дуе цо жо щванани, дуда дов чи вихьиларо, дуда Аллагьас дов дуе мутӀигӀ гьавураллъун вихьила. Гурищха? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Аллагьас дов чиясул рекӀелъе илгьамги рехичӀони, Аллагьас дов чиясул рекӀелъе нилъ рукьиги рехичӀони, Аллагьас дов нилъедехун гӀагарги гьавичӀуна, нилъеца габуни кварги багъадин цӀазе кӀулин нилъеда дов? КӀоларелъидалха. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Гьелъ гӀелму лъабго куцалъ буго гӀелму. ГӀелмуха. ТӀуцебесеб ккола гӀелмул малаика, малаикзабазул гӀелму. Гьел ккола агьлул гӀакъл, ай агьлун нур, нуралъул агьлух. Нуралъул агьлу, гӀелмул малаика вуго. Гьеб гӀакълу абулеб жоги нур абулеб жо. Гьелъ МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс гӀакъидаялъул дарсида бицараб ккола, гӀакълу гьеб бугила нур. Гьеб гӀакълу Аллагьасдасан бачӀулеб рекӀеде отражать гьабунани, инсанасул цинги чувстваби рачӀулила, гӀаватӀифалха чувстваби. Нилъеца абула, валла, дир ракӀ гурхӀана. Нилъеца абула, дир ракӀ бакъвана. Гурищха? Дуца абуларо, дир бетӀер бакъванайин абулеби? Я, дир бетӀер гурхӀанайин абулеби? Абуларо, валла, дир ракӀ бухӀана. Валла, дир ракӀ бакъвана. Доб нур отражать гьабуни мозгалде, гьемахалъ бачӀулила щиб жо? Гьемахалъ бачӀулила гӀакълух. ГӀакълу абулеб гьемах. Гъоб гӀакълуги кӀиго батӀиябха. Цо гъурщил гӀакълу, цинги гьаб цебе бугеб гӀалам гурони бихьулареб, цо гӀакълу магӀад, ахираталъул гӀакълу, дальновидение, гьеб ккола диналдалъун жиб бугебха, диналдалъун жиб бугеб, гъурщил анализ гьабун бугеб гурев. Гьелъго Аллагьасдасан бачӀулеб нурила инсанасул лугбузде отражать гьабураб махалъ, инсан лъугьулила жинда хатӀараб жо чувствовать гьабулевлъун, нервни жинда кинаниги чувстваби ругевлъун лъугьулила гъоб. БичӀчӀулев гури? Я. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдаса. Малаикзабазул гӀелму гьеб ккола, цинги ха гьел ругила агьлул гӀакъл, агьлун нурха. ГӀелмул инсан, инсанасул гӀелму, гьеб ккола кӀиго куцалъ бугеб, гӀелмул инсан. Инсан живго вукӀин халабун хӀакъикъаталда Аллагь жив гьавуравлъун, шагьваталги кьун, гӀакълуги кьун гурищха? Нурги шагьватги бугеб. Инсанас жинда тӀад хӀалтӀиги абун, гӀакълияб рахъ, нуранияб нахъ цебе ккезабунани, инсан ула малаикзабазул даражаялде, амма гӀака гӀадин кваналев вугони бата-батаралъул, свинина букӀа гъоб, цин окорочка букӀа гъоб, хъураб букӀа, хъвечӀеб букӀа, гӀампӀ авулев вугунани, жакъа нилъ гӀадинанха гӀампӀ гурищха гьабулеб бугунани, дов улила шагьватазул гӀаламалде, хӀайваназул гӀаламалде. БичӀчӀулев гури? Гьелъ инсан вуго малаикзабазулги хӀайваназулги гӀаламалда гьуркьу, ихтиярги кьун Аллагьас гъосухъе яги жив малаикзабазул даражаялде вахизе, яги жив хӀайваназул даражаялде рещтӀизе. ХӀайваназул даражаялде рещтӀанани, инсан лъугьула хӀайваназдаса гӀодовегӀанавлъун. Гъол хӀайваназ асда абиларищ, ле, мун гӀакълу кьурав инсан, анбиял-русулалги тӀехьги рещтӀун, мун нижеда аскӀов букьуве щев вачӀарав сараялъувейин абилариле? Абулелъидалха, хӀакъикъаталда хӀайван чанго нуха даражаялъ кӀудияб буго гьедин сараялде рещтӀарав инсанасдаса их. Гъоб хӀайван радал къватӀибе бевла, къасе жиндир хазяин бетӀергьанчиясе рахьги бусун бачӀула, ав къватӀиве ула, я Аллагьасе гуро асул гӀибадат, я Аллагьасул махлукъаталъе хъулухъ гуро асул. Ав хӀайваналдаса квешав вугони лъикӀав вукӀизе рес бугебиле? ГьечӀеблъидалха. Гьеб буго нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб. Ниж гӀисинама коммунистал заманаялъ нижер русул цо алда мегӀер, ав мегӀер бурусу бакьулъ вугех. Дора гъоркье ракӀарун рукӀула круг гьабун, цо зикру бачизе машгитала чӀула гӀадин чӀезе чӀун гӀадамал латабазарулех. Латабазарул. Гьанже ас дов сул бакӀариларищ гӀарац цо къоялъ, дов цояс асул бакӀариларищ, къуялъ гьудураги рукӀун къасе рокъо ревулаго, гӀисинал чагӀазда нижеда рагӀулан доз гьабулеб дугӀа: «Я Аллагьила, мусрудахъ кьезе ккагийила дов жиндихъ арав гӀарациланха». Гьанже нужеца халабе, гьел гӀадамас хӀайвангулъи гурищ, радал къватӀибе нигион къасе жанибеги бачӀун гӀадамазе гьанги кьулев, рахьги кьулев. Гурищха? Гьаб кӀихӀатӀилеб хӀайван лъие къварагӀун бугеб щибго гуребха, я хун гуреб, я рахь гуреб, цингиха я гьан гуреб, гьаб лъие къварагӀун бугебха. Гьеб кӀихӀатӀилеб чанги хӀайван буго, доб хӀайваналдаса гӀодобегӀанаб. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жан гӀадада гуро абулев вугев: «والعصر إن الإنسان لفي خسر», – абун, цингиха. Аллагь гьедулев бакъан гӀужалахӀа инсанила бищун гӀодобегӀанаб даражаялда вугин абун. Гьеб ккола иман лъурал гӀадамални хутӀизегӀан абулев хадув. Цинги жодоца хӀакъалдалъун цоцае васиятги гьабурал, цинги сабруялдалъун васиятги гьабурал гьел гӀадамални хутӀизегӀан. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизе лъазе кколеб жо. Гьелъ инсанасда тӀаде рачӀунел хӀалал варидаталги кӀиго куцалъ ру тӀухьдузда рехсулеб. Цо реццарал, цо какаралха. Цо реццарал, какарал. Мисалалъе босани, инсан ккола, цинги доб тарелка гӀадинасев чи сигналал ккола. Дуца гъоб сигналал руссизарунани шагьванияб рахъалде, хӀайванияб рахъалде какараб, дуца гъоб буссизабуни илагьияб лъикӀаб рахъалде реццарал. Гурищха? Дур рукъу буго тарелка, цере тарелкаби рукӀула. Дуца доб буссизабуна ГӀарабсаталеги буссизабун, Макка-Мадина кквезабуна. Дурго Макка-Мадинаялъул каналалдасан дуца ккуна Равза, дуца ккуна Макка. Валла гуроха, вачӀун цо бетӀер сверар гьудулас дурго Турксатале сверизабуна, байбихьана турецкий рукьул кинаби. Гуриха, щиб бачӀине дурго бежанибе? Гьебго жо бу инсанасулги, гьелъ варидаталги кӀиго куцалъул цо реццарал. Варидур Рахман. Цинги гьеб буго Аллагьасул рахъалдасан ругелха, инсанасде рачӀунел, цинги илгьамал, малъа-хъваял, ва гьединго варидул малак, гьединго малаикасул рахъалдасан ругел. Гьанибехун какараб буго варидун нафс, нафсалъ дудехун илгьам гьабулеб. Иннан нафса ла аммаратун бису абухъе, квешалдалъун амру гьабулеб нафс. Гьединго щетӀаца дуде гьабулеб цингиха илгьамал руго, щетӀадул рахъалдасан рачӀунел руго. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб бу гӀажаибу къалбалда, инсанасул ракӀ бугила кӀала гӀадинасеб жо, цинци малаикзабаз бахъулеб, цинци щетӀабаз бахъулеб. Малаикзабаз бахъани лъикӀаб команда букӀинарищха, щетӀабаз бахъани щиб абулеб? ЩетӀабаз бахъани абулаха Махачкалда рагӀулеб цӀакъаб дискотека, уба къватӀиб бичулеб, цинги букьараб тайфаялъул бухӀулеб жуги рагӀула, къурчӀулеб жуги рагӀула, сунтӀулеб жуги рагӀула, денгияс иди тудайилан. Инарищха дуе? Я. Инаха гъуве. Цинги малаикзабазул рахъалъ бугони, малаикзабаз абула гъосда гӀумруги ине бугила ва сур гьанин цӀияб сунги бачӀанила, дуда лъалищила мун чамавлес гьанида вахун вугевлъиги хвезе гӀагарлъулевги вугила, хваниги аниги машгитал жану хвезеги вукӀизе гӀадамазул кьу гъуве айила гӀабдал гӀадин вукӀичӀогойин абиларищха? Гьеб буго варидул малаик, малаикасул рахъалдасан бугел варидатал. Кашфабиги гьединанго кӀиго батӀаяб букӀула: илагьияб, нуранияб, шайтӀанияб, зулманияб. Илагьияб буго инсанасе цинги кашфу, загьирлъи щиб жо, цинги гъветӀ харалъул тасбихӀ рагӀи. Гурищха? Цинги лъикӀаб Аллагьасе гӀагар гьавулев жо инсанасда рагӀи, малаикзабазул тасбихӀ рагӀи, цецугида шайтӀанияб жо буго, кинаб бугеб кашфу шайтӀанияб? Омадолас рукъу абулебщинаб жо бихьулев васда, цинги дубехун бугеб къварагӀчӀебщинаб жо бихьулев васда, къварагӀчӀебщинаб жо загьирлъулев васе Аллагьасасе рикӀкӀалъигун гӀагар гьавулев жо гьечӀо, шайтӀанияб букӀинарищха гъоб? Цингиха гьебги нилъеда кӀучезе рекъолар, нилъеда кӀучезе рекъолар. Гьелъ гӀелмуги нилъеда лъазе ккола гӀелму, Аллагь лъаялъул гӀелму букӀиги, гӀелму букӀиги Аллагьасул ахӀкамал лъаялъул гӀелмуги. АхӀкамал лъаялъул гӀелмуги. Аллагь лъайги, Аллагьасул хӀукмаби лъайги. Амма Аллагь лъачӀунани, Аллагьасул хӀукмаби рилълъинарулев чияс гьарулар, дуда лъаларев чияс хӀукму дуца билълъинабулебищ? Гьабуларелъидал, гьелъ нилъеда бихьула гьитӀинаб лъимада цӀадуца бухӀулеблъи лъазегӀан, нилъеца бухӀ абун долъ квер нахъе бусулар, амма цунуха бухӀараб маха бухӀ абидал доб нахъе цӀала дохъ. Гьеб жакъа къуялъ гӀадамал ще, дун батӀалъи гьечӀо, нуж батӀалъи гьечӀо, Аллагьасул авамиразда нахърилълъуларел ще нилъеда хӀакъикъаталда Аллагь лъангутӀиялъ. Аллагь лъангутӀиялъ. Нилъ руго бацӀин абураб маха хӀинкъуларел лъимада релълъун жеги жинда бацӀ бихьичӀеб букӀиялъ. БацӀица гьабулеб жо жинда лъаларого букӀиналъ. Цинги цунуха бихьун хадуб дов хӀинкъулелъидалха. Гьеб жакъа къуялъ гӀадамазе Аллагьас абулеб каламалдасаги достоверный бу телевизоралъ абураб жо. Телевизоралъ абунила метер пуланаб жо лъугьине бугин амух. Гурищха, Къуръан-хӀадисалда доб бугониги гӀенеккизе къасд гьечӀо гъосул щиб абун, цинги телевизоралъ доб мухӀкан гьабун гуруго, долъ ритӀухъ гьабун гуруго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьелъ Аллагьасул ахӀкамазда нахърилълъине кканани, чи вукӀине ккола, цин жинца Аллагь лъай тӀалаб гьабулевлъун, Аллагь лъеха, лъаларев Аллагьасул авамираздаги нахъвилълъуларо, лъаларев Аллагьасе чияс лагълъиги гьабуларо, гьабуниги досул доб букӀула шукуказул, ишкалазул цӀураб. Гурищха? Ишкалазул цӀураб букӀула. Гьелъ гьеб тӀасайинабизе бищун кӀудияб жо жакъасеб къуялъ гьеб ккола духовный воспитание. Гъоб духовный воспитаниялъулги кӀиго стадия бу. Мурид абулев чи кӀиде викьула. Цо мурид вуго табаррукалъе вугев, цоги мурид вуго сулукалъе вугев. Табаррукалъул мурид ккола, ай баракаталъе гъува гьуркьу вугев чи, бичӀчӀулев гури? Баракаталъеха. Амма сулукияв ккола хӀакъикъаталда жинца гъолъул низам-тартиб цӀунулев. Мисалалъе бусани, мадрасалде вачӀулев цо авалалда вугев цо херав чи, ва мадрасалъ авалалда вугев херав чи баракаталъе дарсихъ гӀенеккиз, гурищха? Дарсихъ гӀенеккиз. Амма гъура жанир ругел тӀалибзаби руго, мадрасаялда хъвай-хъвагӀайги гьабун жанире лъугьарал, жодоца годовой, полугодовой экзаменги кьезе кколеб, экзамен кьечӀунани жодор цӀалиги малъулай, гьалги гъовги цо вукӀизе рес бугеби? ГьечӀеблъидалха. Гьелъ хъвалеб ккола тӀухьдузда жаниб ТарсигӀул Жавагьирил Маккия абулеб, 25-абилеб, 26-абилеб страницаялда. Ва амма гъалибу машайихи заман, гӀемерисеб гьаб заманиялъул устарзабаз, 100 сунат цебе хъвараб тӀехь бу, 100-ялда хадуб сунат цебе, фа иннама юлакъинуна зикра бикъасди табаррук, табаррукалъул къасдалда малъулеб гуйла гъозгъох. ХӀатта ядхулал мурид фи силсилатил къавм ва махӀаббатигьим, гъов жив лъугьине, гъов къавмалъул мухъилъе лъугьинеха, гъол рукьиялдеги лъугьине ва таслими, гъозде тӀамун теялдеги лъугьине, авил игӀтикъади ли макъалатигьим, гъоз абураб жоялде игӀтикъад букӀиналъеги лъугьине. Цинги, ва ла яжузу лагьум ат-талкъину гӀала гъайри гьадал важгь. Гьаб куц гуреб цогидал рахъалда гъозие талкъин гьабизеги бегьуларила, щегурелъидал талкъин гьабизе ккани рукӀизе кколел шурутӀал рукӀиялъ. Гьелъ нилъеда лъала дол руччабазе лъубал тӀасайхъеде макъамал кьунин абун, дол руччаби цинги вилаятул сугъраги вилаятул кубраги загьирлъун ружанхъулел лъугьулидал? Я, лъугьуларелъидалха. Гьелъ гъоб буго баракаталъе, гъоздехун рукьи букӀиналъе дов мадугьалихъ вуго чи мадрасалде вачӀулев киниги, цинги дозул баракат букӀине. Дозул дагӀбагиха цӀалулеб жоялъул дагӀбаги цо бичӀчӀи махӀ щвезе, гьеб куцалъ бугеб жо, амма букӀине кколеб куцалъ шурутӀал тӀалаб гьабунани, нилъеда лъазе ккола гьеб бигьаяб иш гьечӀеблъи. Гьелъ гъоб лъаларев чи, хӀицӀ вакъарав жагьил чи, тӀарикъаталде лъугьараб мехалъ лъугьула гьадин хьвадиз. Гьединанго мадрасалде лъугьаравги лъугьула гӀелму щиб жо, мунфагӀат бугеб гӀелму щиб жо, гӀелму кинаб жо лъаларев гъовги лъугьула гьадин хьвадизе, щибха гьуца цӀалулев вугилан гьурмаха унумуза жилиги абун. Гурищха? Я. Яги абушу жагӀилиги абун. лъугьулаго. Амма гӀавамазда щиб халъел Абу ШужагӀилан дов гӀавамазда ккола дов цо 15 томалъул тӀехьилан довасан вукӀулаго цинги кӀвараб куцалъ гӀамав халкъ жинца кӀутӀун бачулевгих. БичӀчӀулугури, я, кӀутӀун бачулевгих. Аллагьас нилъее битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги, цинги гьел жиб-жиб жо жинди-жиндир бакӀалда бичӀчӀиги лъайги гьеб кӀудияб гӀелму буго. КӀудияб гӀелму буго, гьеб бу жакъасеб къуялъ къварараб. Иншаллагь, тӀасияб дарсида хутӀараб нилъеца нужее цӀализе толеб бу. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.